Kalang, duplicate athema alangli ke lason paid ta kali, lapen ke secretary president seal ta ave, lapen signature ta ave. Lapen alanglitum atumi jitu so paid kipi ke lake alangli ninghang pensi lapu tokboi boi si pidamlo lapen kipidam ta konane KSA office pusi nelitum arjulong sitame pinso kopilo po, pinso atum ta KSA dolo ma chidi, alanglitum ta belek belek office dolo, alanglitum ta bang amethang ninghang me klembomlo, pinso pinso asong atum ta. Lasi lason angthak si nelitum tame so-arlo asong apotsi charjap dun nangkok apotsi nelitum ta so-arlo asong pen ta klembom-bomlo. Lahelo. Ke kosonsi non le nangkangsai unlang. Totally alanglitum ke a-group, WKSA si pajut-etlo nelitum ke. Pave-etlo pulote alangtum ke aron masai avelo nelitum nangkangsaiji ke. Nelitum ke alangtum pave-etlo pulote alangtum klem thekthe ajoine si alangtum ke bang lason chipukoklo. Sita nelitum keklem thek apotsi nelitum ke nangpangtanglo. Lasi nangkangsai ke alangtum totally alangtum ke WKSA ke pajutkoklo pulo tangte lake aron sai avelo, alangtum nangsai son-elo. Ako nangkepudunji ta ajakong ta avelo. Athe non ke nelitum ke pini pen kali. Atumi heta nelitum ke active, kedamtang arni anta nelitum ke active. Bokajan sitame itum tam neliphan nangkepu ta, la ningkan throk oso along sitame alangli kedodunjoi kopi apotlo pusitame neli news ke nanglitum ta theklong pronglo. Neli parni si heta dam. La-anchot ta kali si bang bang ason ra. Kopine press meet, kopine problem lo pulo tangte ekdom press meet kachipidun hangdunjoji, laso nangji, lapu nangji pu. Sitame nelitum press meet chipidunde. Nelitum abangke akam si keklem dam. Hadak ahem damsi, api apo aphan chetong damsi. Case sitame nang ko-ansi, mane police atum alangtum aphan ko-ansi keraplo ma, case halaso pinso aphan, Ranjit Basumatary aphan pon-elo ma, ponpelang ma, ako jongsi ponpedet pulote api apo along ta karjapdun ta nelitum si narjapdunpo pusi nelitum la-ansi hadak damsi lamchak sitame chipikanglo. Tangte alangli pusi neliphan lapuson nangkepulo, dodunjoi, WKSA atum ke pu. Alangli hem dojoi apotlo, nahok ta damdedet apotlo lake, lahai social akam klem thekthedet apotsi lason ningvang det aling si neli tap neli pro detlo. Nelitum ke busy pik apotsi, ako ithelam nanglitum aphan paklangdun thuji abang ke lalo, nelitum ke bare bare sitame press meet kangniji aphan. Alangtum ason ra pu, ni thap ni pru, monit pangrum thap pangrum pru, nelitum ke apor ave, pini halo nelitum ke la WKSA amen hoi pen lamklar nangchipidunji ke. Mo kaprek arni si latum pini ningje tap ningje pru nana ne monit hire ta lapu ningje tap ningje pru pulo tangte, nelitum abangke bare bare abangke press meet nelo. Lapen non nelitum la batch tame dokrai, kadokave ta lake nelitum ke kehang tap atum kalilo, nelitum ke lake kachepangtang atum saidelo, nanglitum kate camera tuli pru tame, WKSA si nelitum ke batch si chepabon. Nahok le dam sitame nelitum ke batch si chepabon ponpo, nelitum ke lahelo. Nelitum symbol ke. Program abangke pachun ponpo lapen nelitum labangso asong keklem ke lake komane arloso aphan kipudamji, komane arloso aphan lason kaningje damji pu aphan kali, ninghang do pulote nangdunnoi, nangcherapdunnoi, nangklemdunnoi. Lasi non nelitum tame pini kadokave la kachetong atum an sitame nanglitum aphan klardak pen alam kethan ke lahelo, WKSA ke chipri pre lapen non nelitum pangtang bomlo pen ansosi nelitum pangtang lang, lapen ansosi kengkam chijor lang. Neli abang non japonpo alanglitum aphan, rit keklem ason nangthaksi longle langpo, rit panpo, ladetsi sok chilivarpo, lasi sok nong basa the chorot longji, lason nangthaksi non ke neke lasonsi klembomlo. Lapen mo aphi jongsi neli ason thangthak, komane asong japi nangklang pen lapuson kapatirpi abangpi si nangklanglo pulo tangte neli ke alangliphan sitame choroji, lapuson nangcharlidunlo, ba lapuson si nangklemdun pulo tangte alangliphan sitame neli ke apor pithuji. Lahelo neli ahin pen ke la paklang kangtung mate kaningje kangtung ke.